Salam, salam. Qalaysızlar, amansızlar ma? Shatam. Короче, solay. Usı jılap atır baǵana utılǵanına. Bizler hám utıldık ǵoy birinshi qolda. Anaw kelip 100 adam aytadı, komanda nima dese, komanda joq deydi. Má, bir kayf etip oynayıq, jigitler, á? Má. Abduraxmanıń kim, ay, mańlayım? Stop PUBG, брат, assalawma aleykum. Wa aleykum assalam. Что там? К вами? Wa aleykum assalam. Jaqsı, tez aldıńız ba? Des, des degen ne? Demshar. Tak. Zor, jigitler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Bárshege assalawma aleykum. Бля, men de sizlerdi saǵınıp qaldım ǵoy endi. Men de saǵındım ǵoy, biraq. Jigitler. Hesh kim bilmeydi, strim baslanǵanın. Qoyman, tek sizler bilip tursızlar. Telegram gruppaǵa taslamadım ele. Tak. Jasik. Брат, qalay? Jasik, PUBG. Shúkir boladı. Qalay, amansızlar ma? Zor ǵoy. Tak. Oynaysızlar ma, qızım? Oynap túsemiz ba? Tak. Tak, tak, tak. Házir. Házir bomba qılıp taslaymız hámmege. Hesh kimge aytpań, davay, gruppaǵa taslamań, yaqshı ma? Tak, jigitler, mınday da, men sizlerge ózim ashıp beremen, bunı búyten qarań. Tıdıń. Kolya, tura tur. Tak. Da, lobby qılamız házir, jigitler. Tak. Ma, YouTube'daǵılar ushın birinshi beremiz sizlerge. Tak. Kolya, kórip qoydıń ba? Shaqqan, molodec. От души. Húrmet deseń. Kolya jetip keldi hámmeden burın. Molodec. Tak. Tak, tak, tak. Jigitler, mine. Hesh kim shaqırmayman. Ózleri. Tak. Da, qaraqalpaq sıylı ǵoy, jigitler. Davay, davay, davay. Ket. Tak. Aktiv túsip ketti ǵoy, ne boldı deydi. Aktiv túsken joq, jigitler. Bári zor. A tak, bir maydanda kóterip alamız ǵoy, jigitler. Hesh zattan qorqıp turǵan joqpız. Tak, dem alıp aldıq, pererıv qılıp aldıq. Bári zor. Qılaysızlar ózlerimiz? Masar ma? Davay, qáne, PUBG'di umıtıp qalmadıq pa? Biraq san qanshamız bárimiz, qáne? Kóreyik. Tak, tak, tak. Leader of Mafia, JTM Kwame, V Party Fix, JTM Qaraqalpaq Club, Nikes Jasik, Kolya Pro. Tak. Tak. Budka qıl. Davay, budka, budka bolsa budka. De, Erangel game jetedi, jigitler. Smelo jetedi ǵoy. Tak. Ey, tak, ID qanday? ID jazılıp turıptı, jigitler. Tak. Tá, sizlerge waqıt umıtıp kettim ǵoy. Tak, tak, tak. Короче, Enkes Jasik, baǵana sen strim qılajaq boldıń, men seni óshirip tasladım. Sebep, men seni aldın bayqamadım что-то. Ózimniń как kórip júrgen balalarım bolsa, poimенно proektte aktiv bolsa, men qollayman. Telegram kanal, gruppa, bári sizler ushın, jigitler. Любой igroktı qollayman, ózimizden bolsa, ózimizdiń proektlarda oynap júrgen igroklar bolsa, jigitler, по-любому qollayman. Aytpay, ne qılmay, как, qalay boladı, Telegram gruppaǵa ssılka taslap, strim baslap jiberiw. Ne zat bul? Да, молодец, biraq ayttı, aytqan menen, как, atıń, neńdi, men, sen mennen tek strim soradıń. Qaytıp seyt, búytip seyt. Как, по-любому, просто так, aldın ótkendey boldıń. Strim baslawdı bilip tursań ǵoy, qalay isleydi, Jasik. Ótirikke soraǵanday adam, prikol qılasıń ba? Tak. Tak, tak, tak. Молодец, bawırım, nomer. Нормальный kele alsaq, qollaymız deydi. Ya, men ózim de qollayman, jigitler, sizlerdi. По-любому. Yaq, endi sen jaqsı bileseń ǵoy. Ya, jaqsı bilgende, Jasik, sen просто ayt ta maǵan. Sen, как, seni bayqamadım, sen prakta ulıwma вообще kórmedim sen. Usı waqıtqa deyin, rası. Seni kóreyin, ana. Enkesti bilemen, Ańsatbay, Arman. Даже Aydostan kórip. Endi Stranger degen balalar bilemen Enkesti. Jasikti endi kórip turıppan, rası bar ǵoy. Ya, Jasik, просто как prakta aktiv bolıń, prakta men seni kóreyin, по-любому qollayman, любой время qollayman seni. Hámmeni qollayman, как prakta aktiv bolsa, и basqa jaqtan kelip turıp, сразу strim baslap jiberiw qalay ol? Tak. Jigitler, как раз qolım bosamay qaldı. Bul basqa klan dey me? Da, áne, basqa klan. Mınaw Enkestiń basqashasın men endi kórip turıppan. Tak, anaw basqa bolsa. Seniń klanıńdı men kórmeppen вообще. Jetemdi bilemen, Vipti bilemen. KK, tak, sen KK maǵan keldi. Avatarkını taslayman, молодец, 13. Tak, mine, jigitler, 13 degen komandadan órnek alıń, jigitler, mine, 13 tayarlanǵan, Kenzo, Mersi, как, avatarkasın qoyǵan, даже, mine, eń aldı komandalardıń biri, eń kúshli dep atqanlar. 13 dep jazılǵan, avatarkası bar, tegi bar. Tak, ózi turnirge tayarlanıp atırıptı, mine, bular. Tak. Jáne qanday, Enkes. Молодец. Мифический мода. Tak, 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 tak. 1 minut qaldı, jigitler. Ayaq, zat basamız. Tak, tak, tak. Давay, Erangel basa bereyik. По-любому arqayın oynayıq, úlken kartada. Da? Jigitler, конкретно 100-ge tolǵan gezde oynaladı UC. Házirge по-любому kayf ushın oynaysızlar, jigitler. Arqayın oynay berińler. Jıynalıp alayıq, ózimizge kelip alayıq. Búginniń ózinde ózimizge kelemiz, Quday qálese. Erteńnen baslap bomba ǵoy. Jumıslardan bosadım. Tak. Team of Hunters, почти bar, jılanlar bar. Okes, qaraqalpaq, Maejo, tak. Qara. Молодец. Kettik pe? 1 minut ótip ketti. Да, go. Mınanday waqıt tapıp taslaymız. Tak, ózimde. Mınaw Erangel bolsa, anda Erangel baslanıp ketti. Ya, men bez reytingi Erangeldi basıwım kerek pa, jigitler? Sonday ma edi? Bez reytingi Erangel, ya? Mınanday emes pe? Ananı basıp óltireyin dep turıppan ǵoy. Da, bez reytingi ma? Kvami aytıp júrshi. Kópten beri lobby ashpaǵan edik ǵoy. Kvami, Kvami. Solay ma? Chetke kelip qalsaq. Házir ózim seni sata almay taslap qoyıp bar ǵoy, alıp súyse. Yaq, Rusalka bar reyting sizde deydi. Erangelde Rusalka joq, e? Livikte bar tek Rusalka. Á, boldı, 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 boldı. Mıyaqta Erangeldi futbol menen óship bóle eken ǵoy, á? Boldı, taptım. Da, boldı. Молодец. Raxmet saǵan. Bul datske óziń alıp qoydıń. Yaq, reyting. Давай, boldı. Удачи. Reytingke qoydım. Так, boldı. Dáwlet Abduqadirov. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Qalaysıń? Aman ba? Чё там, Dáwlet? Так. Так, так, так. Чё там? Так, 21. Men, а так, suw iship qaytam. Так, jigitler. Kim qayda? Так, qanday ózgerisler bar? Ózgeris, hárse qıla almadım, jigitler. Erteń boladı. Búgin по кайфу. Ház etip oynań. Давай, буткемп, ещё вызов taslań bir-birińizge, jigitler. Qızıq bolsın, давай. Da? Qaysı klanlar bar? Kimler esitip otırıptı? Давай, bir-birińizge вызов taslań. Kóreyik. Sol gezde kóremiz ǵoy ózgerislerdi. Kimniń shaması qalay? Utılsańız, utılıń, utsańız, utıń, jigitler. Eregispeymiz. Так. Insta Golden. Давай. Fight kórsetip bizlerge. Так, mınanday. Так, Golden. Молодец. Так, qayda? Tema Founders, Tima deydi ǵoy. Да, молодец. Общага. Ne, adam az ǵoy deydi. Как men случайно baslap jiberdim, jigitler. Tayarlanıń, давай. Búytemiz dep aytqan joqpan. Sonıń ózindegi aktiv boladı. Kóz tiymesin. Зато umıtılmaǵan ekenbiz bir-eki kúnniń ishinde. Barına bereket, qanaǵat. Odan artıq kerek emes edi maǵan. Так. QRS Mega Ladon. Birinshi kórip turıppan, jigitler, bunı. Так. YouTube связан. Чё за YouTube связан? Не, пистолет toqlap otır, a? Молодец. Бека. Так, mında ǵoy. Hámmesi. Vipten. Artifex tam nok. Молодец. Бека. Bir kill. Давить etpedi. Так. Tima, Zaksay. Ceza. YouTube Ceza men Ledi Ceza. Ekewi de minus. Druzyanı almadıńız, брат, deydi. Druzyanı nege almadım? Dáwlet, sen alǵan bolıwıń kerek. Sen qashshan tasladıń. Men, брат, ol gezde druzyalarım sál pustoylaw edi. Так, aldım. Так, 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 так. Beka. Boldı, boldı. Dáwlet, jáne taslap qoy. Ol hesh zıyanı joq. Tak, sen óziń biraz kimseń ǵoy, qalay seni qabıllamayman. Major. Tak, mıyaqta fayt boladı. Kiberarmiya deydi. Ne istep júrsizler, ey? Tak. И ещё, jigitler, Telegram gruppada bilesizler, kanalımızda. A tak, bomba skidka bolıp atırıptı, ID jazıp qaldırasızlar. Kúnde búgingi skidka jaqpasa, erteń kútesizler, 12den keyin сразу ózgeris boladı. 12den keyin jazsańlar, имя ońlayman. Сразу skidkanı ekenin aytıp beremen sizlerge. Nukus e-sport sela deydi. NKS e-sport pa? Qalay tańlamasam ba? NKS Jasik. Da, mına NKS Jasik degen tak strimer bolajaq. Da, biraq prakta endi kórip turıppan bulan jigitler. Sonıń ushın biraz oynawıń kerekseń, Jasik. Sende bola ma? Da, boladı, jigitler. Qalay birinshisinen baslap tawsılıp qalsa. Tak, VIP, inspeka, tak, bular kiyatır. Full. Tak, mına jerde Karakalpak. Bul da jaqsı igrok edi. Groza, бля, azan men qalay? Gold Star Gaming, qalay, Aybek? Aman ba? Shúkir, boladı. Raxmet saǵan. Tak. Bizler qaytadan keldik. Ózimiz как strim basladıq. Yaq, maǵan YouTube raxat, maǵan streamerdiń qáytip oynawı ya вообще oynay almay-aq qoysın, joystikti basqara almay-aq qoysın dese, ol jaq qızıq emes maǵan, raxat. Praktikada oynap júrsin. Praktikada oynaǵanın men даже kórmedim. Enkes, Enkesti kórdim. Stranger, Ańsatbay, ещё basqalar, Arman, solardı kórdim Enkesten. Ekinshi Enkesti endi kórip turıppan men. Sizler ekinshi Enkes ekensizler, men как endi kórip turıppan sizlerdi. Tak. Eger oynap júrgensizde, даже eń простой nikte bir adam da almaytın nikte bolsańızlar hám esimde qaladı, jigitler, ol zat. Rası da. YouTube raxat, sen bılayınsha jazıp júrgen shıǵarsań, как ekinshi Enkesti oylamappan da. Da, sonday shıǵar. Вообще men bayqamadım rası. Onday adamlar. Tak, весь. Majo bir ózi, ya? Молодец. Давай, qáne, granata. Qoya tásir etpedi ǵoy. Da, aktiv bolıńlar. По-любому qolayman, jigitler, sizlerdi. Ow, ne qılasızlar, óytip, anday krısa bolıp, óytip, búytip, Telegram gruppaǵa ótip, ózińizden ózińiz baslap, al, kiriń, al, kiriń dep jazıp. Ow, men ózim taslap beremen, jigitler. Maǵan xabarlasań конкретный, давай, mınanday, mınanday waqıtta baslayman. Bratan, de, kel aldıma. Neńdi ózim jazıp, ózim qollap beremen. Как kóp adamlar ana Telegram kanalda meni tanıydı, maǵan. Maǵan isenedi, и по-любому sizlerdi qollaydı sodan keyin, jigitler. Keliń. Men sizlerge бесплатно hesh zat pul soramayman, hesh zat soramayman, jigitler. Просто так ózińizdi tanıstırıń, как aktiv bolıń, aktivligińizdi kórsetiń, как qalay ol? Men sizlerdi прямо YouTube Ceza degen qaraqalpaq pa? Adam mensime degen qaraqalpaqta onday igroklar joq edi deydi. Ya, jigitler, ol da igrok, ol da adam. Máselen, mınanday adam, mınanday bar da, jigitler. Kóp adam mınanday. Ceza, bratan, как mınanday, bratan, ájaǵa degende, как óziń ájaǵań dep barıp sóylesseń, sóylesedi ol hám sen menen. Óytip qısıp taslamań da, jigitler. Adam, máselen, jaqsı oynap atsa, ya mınanday kózge ne qılıp atsa. Kóp adam onday zat jaman kóredi, даже men hám. Mınanday dep turıp, друзья jiberseńiz hám men hám qabıllayman, как strimnen bólek waqıtta, по-любому, любое время. Oynaymız, oynap atpan hám. Hámme menen oynap atpan, qolım bosaǵansha, jigitler. Sonday, ol da oynaydı. Друзья taslap qoyıń oǵan da. Как strim baslaydı, Wi-Fi menen problemalar bolıp atırıptı olardıń. Ol da jaqında strim baslaydı, jigitler. Onı hám qollaymız, Quday qálese. Ol da jaqsı túsinedi. Ájel. Чё там? Qalay, aman ba? Qalay jaǵday, Ábdi? Arma, házir kiremiz, Quday qálese. Boldı, boldı, kirińler, jigitler, Ájel. Al, mınanı kim tanıdı, jigitler? Kim mınaw? Kommentte eń aqırǵı jazıp qoyǵan. Attı óltirgenseń de, ya, Ájel. Ájeldiń fanatları bar ma, jigitler? De, qollaymız ǵoy. Voy. Sen bizlerdi qollashı, onıń ornına. Bir jazıp qoyshı, bir TikTokqa. Блядь, bul adamdı. Sende de bar ǵoy. Jigit, jaqsı boladı, zor. Boladı, молодец. Bizler de zor eplep. Так, áne, seniń fanatlarıń. Bizler de sóytip qollaymız, Ájel. Bizler sóytip sıylaymız adamlardı. Kulak qılıp sıylaymız. Сразу нок bolıp qalsa, добить etip sıylaymız. De, mınaw, sen fight qılmaysızlar ma? Men sizlerdi qarap otırıppan ǵoy, házir fight qıladı dep, jigitler. Так. 13. Давай, 13-ten kóremiz, kill. Ey, ol oqıwlaytın zat emes ǵoy. Obraz jasap almayshı, Ájel. Sen hám bir. Qanday mekerden ótip ókpelemeydi ǵoy. Oy, meniń ústimnen 40 mashinka basıp ótetin jay, eger men PUBG oynasam. Ájel. Keshegide bir márte naблюдениеge óte almay qalıp edim. Qorlanıp óldim ǵoy. Bir adım atlay ólip kettim ana. De, ne oyın ǵoy deydi. Áne, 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 áne. Sóytip qollaymız ǵoy, так. Так. Ya, bul bilemen ǵoy, блядь, sen. Ótirip jılap atqan emociyanı jiberip, adamdı qıynaysızlar da, блядь, sen. Etik kiygen múshikke uqsap, ne? Так, Demo Hunters, aqsaqal, молодец. Так, да, kúshli qalǵan edi bul. ID Telegramǵa taslana ma? Eki jaqqa hám taslanadı, jigitler. Как, YouTubeqa hám taslanadı, TikTokqa hám taslanadı. Так, ne звонок? Так, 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 так. Sen fight. Kayf etip jumsaydı ǵoy ana. Az etip bir oynayjaq gezinde jumsap qaladı da. Raxat. Mamańnan qorq, mamańnan qorqsań, layk basıp qoya ber. Mamańnan qorqsań ne? Qorqasań ba? Tak. Há, boldı endi, arqayın oynay ber. Juwap ǵo, faqat jumsamaydı. Ay, sizler hám óltiresiz. Men hám gáp taba almay qalıp júrmen ǵo. Davay, 13-lerdiń oyının kóreyikshi bir. Mersi. Kenzo degen qanday igrok bular, e? Davay. Duo bolıp túsken eken. Bir kill. Toǵız komanda. Tak, 19 igrok bar. Da, sonıń ushın layk, podpiska basıw kerek, áne. Bolmasa, tamam ǵoy. A tak, endi fayt baslanǵan gezde baslaydı ǵoy shaqırıp. Davay, eki bagi kelistirip mashıp. Tak. Bul eki bagide rotaciya baslandı. Tak, zonaǵa qarayman, áne. Kútip alsań jaqsı edi ǵoy, kill alatın. Inspeka, Artifix. Chё za, ekew qaldıq pa ne tek? Wis Panda degen bar eken. Tak, Beka menen Artifix jaqsı tandem bolatın shıǵar. Qalay, bratya? Qáte jazıp qoyasań ǵoy, qaraqalpaqqa júrgen. Qalay? Almaslar ma, jigitler? Bárshege assalawma áleykum, jigitler, endi kirip atqan. Tak, men de saǵındım fraktı. Mende как jumıslarım вообще много kóbeyip ketti. Bosay almay qaldım ǵoy. Búgin qılmay-aq qoyayın dedim. Yaqshı dedim. Kesh keldim da, jigitler, búgin. Вообще. Kelesi jılı baslap jiberdim. Davay, qáne, kim kútip atır eken, qansha rezultat kórsete alamız. Qolımızdan keletin zat dep baslap jiberdim. Tak. Joqtan kóre jaqsı, qılmaǵan ǵana jaqsı, áytewir. Aton degen kóriw joq pa deydi. Aton, bilmeymen. Tak. Shuhrat. Deya, qurı ketpey kill alıp ketejaq bul igrok. Молодец, eki granata, один молот. Tak, úshlik kaska. Jetetin shıǵar endi. Davay, bas. Oy. Davay, oyın kóreyik, Shuhrat, tur. Saǵan motivaciya ǵoy, tak, tur, tur. Áne, áne, full open júr ǵoy, ananı atpaysań ba, Shuhrat? Oy, ata ǵoy ananı. Бля. Qaysı komanda? Raxat. Davay, sóylesemiz, jazamız, davay, komment. Qoyshı endi, ótirikke mónjellemey endi, Shuhrat. Aldıńda turǵan gezde atpadıń ǵoy. Glab. Bul da jaqsı igrok edi ǵoy. Tak, mıyaqta kimde fight? Beka, Fonda, tak. Evil not alone. Dinamo. Hámme sol vishkaǵa kelip jatıp ala qoyadı eken, ya. AMR qolda. Сразу uqlap aladı. Qıyar nesi? Qıyar igrok joq ǵoy. Quralbay ǵoy tek. Házir oynap atqan. Даже meniń komandam. Даже hesh kim bilmeydi men baslaǵanımdı, jigitler. Tek kirdim, baslap jiberdim. Sonıń ózinde bar ǵoy. YouTubeqa kirip turıptı ǵoy, a tak. Kvami, ya, kim edi? Молодец. Aytamın házir kim ekenin. Kvami, Star PUBG, Abdurahman degen taǵı birew bar eken. Молодец. Jasik. Taǵı kimler? Tak, sol tórtewi ma? Как? YouTube basladım strimdi. Сразу kirdi. Молодец. jigitler. Hesh jaqqa taslamadım, просто ústinen baslap kóriw. Давай. Tut, tut, tut. Tut, ballon jarıldı. Endi, endi seni kelip jeydi ǵo deydi ama. Tak. Jigitler, yusı joq, просто kayf ushın. Давай. Восстановление ózińizdiń kózińizge úyretip alıń. И odan keyin basamız ǵoy. Ózim aytaman, давай, basıń deymen. Tak, Glab, sen qarap tursań ba sonda? Qasıńnan ótip baratır ǵoy. Oy. E, jáne keldi qasıńa. Qoya ǵoyshı endi. At degenge ata bereseń ba? Shuqırat, crazy. Óle ǵoy. Jıǵılıp túse óldi. Enkes, mine, Aydos, Stranger, Arman. Bulardı tanıyman. Jasik, qaydan bileyin sen, aw? Не делай unaqa, Bekzod Turdıbaev, чёрт, anaw, mınaw. Al, Bekzod Turdıbaev, ne, shaynalıp otırsań ǵoy? Bizler kirsek, kim menen sóylesesiń? A tak kóp ǵoy jigitler. Ásten-ásten kirip atırıptı, уже keyingi oyınǵa tayarlanıp atırıptı balalar. Kóp ǵoy sizlerdey balalar, jigitler. Bizde de adam basıp. Da. Ya, bu jerde de ma? Da. Молодец, jigitler. A tak zeriktirme, dostlar ǵoy. Glab. Ana, Bekzod Turdıbaev, чё там, ey? Чё там? Kótiń ashıp atpa? Tak. Kimde fayt boladı? Men sizlerge сразу Yana Dinamo. Zonaǵa qaray kiriw kerek, biraq úyde eken, fayt bolatın shıǵar dep, jaqın shıǵar dep qarap turman. Tak, Fokus. Bir slot kirgizemen. Давай, boldı. Как, kóremiz. Kór, kór, qosa mazeng qochiradi de la. Oy, maǵan kesh. Senatordıń ózin hám shaqırshı maǵan, yaqshı ma, Bekzod? Maǵan P ǵo. Yaqshı ma, Bekzod? Kim, Bekzat, maǵan ózi shaqıratın adamlar kerek bolıp tur edi. Shaqırıp bershi solardı, Bekzat. Aslam, shaqırıp ber. Whip. O, чё за whip? Batpasa júripti ǵoy. Artifex, úsh kill, tórt kill. Ёбаный. Bul jerde ne bolıp ketti? Enkes. Tak, úshke bir. Beka. Minus. Endi Artifextiń bir ózi sheshedi oyındı. Úshke bir. Da, jigitler, давай. YouTube raxat bunday chertlarǵa. Qálegenler sóyley ber. Hesh zat demeymen sizlerge. Tak, ózleri sóylep keldi me? Hesh zat demeymen. Stranger, чё там, ey? Stream sniper, ey. Ah, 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 ah. Ey, stranger, stranger, stranger. De, ózim anıq ǵo. Yaqshı, yaqshı, Bekzat. Sóytip bolıp, úyrenip alıp bolıp, saǵan aytamız, yaqshı ma? Xabarlasamız. Bekzat. Давай, ana kóti давно qıshısın, jigitler. Давай, layk kómip taslaymız. Mınanday ózbek chertlar kóti ashsın, jigitler. Kóti ashıp kelip atırıptı. Davay, layklar doxuya qılıp taslaymız. Давно kóti ashıp ketsin, jigitler. Ya, ózi kóti ashıp, mınanday oyın, igroklardı kórmegen ǵoy. Bekzat. Ne, bolmasa Senat nima qiladi, nima qildi, dep. Tak, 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 tak. Saǵan poxuy emes pe? Bilgenimdi qılaman ǵoy, Bekzat. Tak, davay. Stranger. Mına jaqta jáne bir igrok bar ǵoy. Ana Dinamo уже bir jaqqa, mına jaqqa shıǵıp ketken. Ey, sen vechno zonada júretkenseń da, Dinamo. Kire ǵoy. Dorbaday qılıp uslap júrseń ǵoy, mına avtomatıń, házir júgirip jete almay qalasań ana zonaǵa. Kettik. Okes. Pames pa saǵan? Sonıń ushın ólmeń, jigitler. Davay ma, jigitler? Butkemp qılamız ba? Da? Tayınbız ba? Jigitler. Butkemp, butkemp qılıp ayırıp taslaymız ba? Tak. Ana Dinamo. Dinamo minus, бля. Sonıń jaqtan bir ózge bir jeri. Furkan, Choza, Arman, NKS, 13. Молодец. Da, sen adresiń jaman boldı ǵoy. Просто X sızıp qoyıppız buǵan. Bizler ushın X ǵoy. Почему? Senator. Ya lox degen joqpız, ya bot degen joqpız. Просто так, senator X. Bizler ushın hesh kim. NKS, Arman, Stranger, Ańsatbay. Tak. Qoyıp tur. Tak, bul jaqta 13. Davay, 13-lerdiń oyın kóreyik. Baqlap turıptı bárin. Kenzo. Davay, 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 davay. Oh, mersi. Jaqsı da. Eki kill. Mersi, Kenzo, как aldınǵı niklerińiz qanday, jigitler? Kim biledi bulardı? Aldınǵı niklerin. Tak, Arman. Davay. Granata. Kirgize alsań seniki, biraq. Oy, qoya qoyshı. Kirdi ma ne? Seryozo. Kirmey qaldı ǵoy. Aynaǵa kirgizgende sen ket, jańa esik dep ayna bar ǵoy. Gap fokus ózinen ózi jarıp aldı ana jaqta. Tak. Davay, layk, jigitler. Komment. Tak. Tak, tak, tak. Arman. Tak, tak, tak. Lokes, mına jaqta 13, mına jaqta NKS, молодец. Tak. Tak, Stefano PUBG. Dım onday emes, jigitler. Taktichnıy oynap atırıptı, bir-birin túsinip. Hár kimniń oynaw stili hár túrli, jigitler. Men ózim krug aylanıp, ornımdı ózgerte beremen. Eger neudobnıy bolıp atsa, jigitler. Ne ǵoy, Dáwlet Abdukadirov. Anday emes, úndew ǵoy. И odan keyin jaz qálegenshe. Úndew ǵoy. И 12den cifrdan любойın jaz. Dáwlet. Да, молодец. Арман. Бля. Бля, bolǵan joq onday. Minus. Бля, 13 minus, молодец. Так. Mine. NKS, mınaw basqa NKS. Nukus. Raxat, sizlerdiki qanday edi? Bizler podarka alamız, simsik. Onday zatlarǵa isene bermeyseń, bolmay qaladı degen zatlarǵa isenbe никогда. Bizler по-любому, любой jerden podarka alamız. Birinshi oyın ǵoy. 3ke 1. Fokus, seniń qolıńda. Jasik turǵızbasań hám. Sonı так нормальный. Zor. Usı jerde birewin nok qılıp almasań, ózińe qıyın. Tındırmay atır ǵoy ol. Da, Jasik biziń bala deydi. Давай kóremiz, qáne, Jasikten oyın kóremiz. Да, уже 3ke 1, anıq. Birewin qulatıp alıwıń kerekseń ǵoy, Vokes, bılay, bılay, движение islemeseń, qalay boladı? Bolmaydı olay. Otırıp alıp tur. Ебать. Nukus Kibersport. Ańsatbay, Stranger, Arman, Aydos. Молодец, jigitler. Как сыр топ, altı kill men, молодец. Уже praktan qaytqanında, birinshi oyınında Nukus Kibersport. Так, bizler ǵoy, топ один dedi ǵoy. Ekinshi komandamız bular. Bes kill. Qurama komanda, Kes, Temo Hunters bar, Furqan, Vokes. Úshinshi 13 komandası eki kill menen tórtinshi orında. Kiber Army, так, Lovely. Bul jerde tórt kill qılıp tasaptı. Молодец. Kazbaxa bir kill. Evil Not Alone eki kill menen altınshı orında. Vip, Artifex, Beka. Так, bular jaqsı oynadı, jigitler. Res, Fish, Panda. Menimshe, Artifex penen Bekanıń tandemin kórdik. Jaqsı oynadı, altı kill. Jaqsı shıǵıp edi, bilmeymen, ne zat bolıp qaldı. Men ózim kóre almay qaldım, túsinbey qaldım. Так, toǵızınshı komanda. Jaqsı tiresken edi. 7M. Чё за 7M? Qashan altı, segiz kill qılıp jibersizler? Да, kúshli komanda. 7M. Majong bir ózi bolıp kúsh jetpey qaldı da, qıyın. Jılanlar. Qır jılan qayda, jer jılan? Jorań edi ǵoy, eki kill. Bul адский. Так, Temo Hunters, Seza, Bas, KZ. Bir kill. Endi oyın kóremiz, sizlerden de oyın. Házirgi oyınnıń iyesi Nukus Kibersport. Молодец. Lovely tórt kill menen eń kóp kill. Так, háreketlerine baylanıslı tórt kill qılǵan igroklar bar. Artifex ta tórt kill qılıp qoyıptı. Biraq eń aqırında eń top birge jaqın igroklardıń ishinen eń kóp kill qılǵan Lovely, tórt kill. Так, Beka eń jaqsı igrok dep atalǵan. Да, молодец. Eki kill bolsa hám. Так, Stranger, aqırǵı qanday iyesi. Последний кровь. Молодец. Так, keyingi oyın. Hesh kimge jalınbaymız, а так ózimde bar lobby, jigitler. Давай, keyingi oyın ba? Так, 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 так. Так, arız, hesh qanday kerek emes. Так. Так, молодец. Inkes. Так, jaqsı igroklar eken. Так. Lobby ózim asham. Bratva, bratan. Brat. Qoymaysań ǵoy. Так. Jigitler, da boladı, jigitler. Házir srazu ashıp jiberemiz. И так, men ózimde bar, ózim ashaman. Kettik pe? Tayın bolsańlar, men ashıp jiberemen, qarań. Так. Erangel, ne? Так, bir. Úshew, qoya tur. Mında 751, 7085. Da, Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Uluǵbek Keńesbaev, qalaysızlar, amansızlar ma? Да, молодец, нормальный oyın boldı. Да, молодец ayttım, raxmet. Как jaqsı igroklar eken. Nukus. Так, Enkes ǵoy. Да. ID 751, 785. Да, давай kóremiz, start, ya. Maǵan xabarlasıp júrse, jigitler. Konkretno otvet ete almay júrpen. Tuwrı tússe sen, Nurla, так, Nurdáwlet. Tilin sepiship ketti ǵoy. Atıń yaman qıyın eken. Yusupov, молодец. Kóremiz, qáne, Star degen komanda dúzilgen eken, taǵı bir-eki komandalar bar. Даже chat oqıwǵa как kirip qalsam, уже minimum 30 chattan keledi ǵoy maǵan, jigitler. Telegram kirip qalsam, ne? Конкретный. Bum, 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 bum dep. Так, úlgeriwge háreket etip atırman. Bir uyıqlap turaman, ya, kite kirmey qalaman ǵoy Telegramǵa. Qorqıp keteseń ǵoy, ne bolıp qaldı dep. Raxmet, Uluǵbek Keńesbaev. Sizlerge de. Так, YouTube'daǵılar уже srazu kirip atır ǵoy. Aktiv ǵoy YouTube'daǵılar. Eń aktivleri YouTube'da boladı. Так, men bilemiz sizlerdi. Уже kirip taslaǵan ǵoy, men ещё Telegram taslamay atırman, уже jeti adam tur ǵoy mıyaqta. Да. Так, bári zor. Так, mınday. Давай sizlerdiń как jaqsılap oyın kórsetseńler, men hesh qaysı kadrdı ótkizip jibermewge háreket etemen, sebebi búgin adam az. Bul kayf oynaysızlar, jigitler. AZF. Давай, reakciyalarıńızdı kórsetesizler. Так. Jáne neshew boladı? Úsh karta bola ma? Qoldan kelgenshe. Sebebi kesh basladıq. Qáleseńler vizit taslań. И против komandańız tayın bolsa, против emes, dos komanda deńler, jigitler. Просто по-дружески против boladı ǵoy endi. По-дружески oyın bolǵannan keyin. Doslıq esabında против. Bári против. Qırılmańlar, áytewir, jigitler. Búytip taslańlar. Ne? Tak. Jigitler, mana akkaunt sawdada nede men aralaspayman. Akkaunt sawda maǵan kerek emes, никогда. Akkaunt sawdaǵa ortaǵa túspeymen. Jazıp-aq qoyıńlar. Если emes, jigitler, sizler aktiv bolıńlar. Сразу 100 qoyıp jiberemen. Sizlerdiń ózińizde eń kúshli igroklar, bári eń kúshli igroklar, qaraqalpaq igrokları. Sebebi men Qırǵızstannıń yamasa basqa jaqtıń proklarında, nelerde, Qazaqstannıń proklarında kórdim. Bizde de почти bot igroklar joq ǵoy. Случайно óltirip qoya qoymaysań ǵoy. Áwmediń kep zorǵa óltire qoymaysań. Óziń opıtıń bolıp, bir нормальный igrok bolsań, óltiriwiń múmkin úsh-tórt killdi. Случайно úsh-tórt killdi óltirip kete almaysań, biraq. Alıp kete almaysań. Bul jerdiń bári aktiv. Bomba igroklar ǵoy. Jigitler, tek jazsańlar. И avatarka qoyıp, sup-sulıw bolıp kirseńler zor bolar edi, jigitler. Ózimizdiń abıroyımız ǵoy. Da, bári qaraqalpaqsha. Tak. Shetten komandalar kelip qalsa, qoyıp qoyla dep hayran qalsın. Davay, men prok saǵınǵanlar, kimler saǵınǵan ekenin kórejaqpan, jigitler. Davay kóremiz. Kimler oyın kórsetedi? Yarko, молодец. Qıyar. Avatarkalardı óltirgensizler. Qıyar, menimshe, Qudaybergen degen bala isletken shıǵar. TikTokta kórip qoydım. Vintage, молодец. Kings Power. Чё за Ájel, qalaysań? Ájel kirgen ǵoy. DS aǵa, V Party Fix. Tak. Da, qaraqalpaq sıyla, jigitler. Davay bomba qılıp taslaymız. Qaraqalpaqstan ushın ǵoy, jigitler. Davay bir-birimizdi sıylap. И oyınnıń basında bárshege áwmet dep, и ózimizdiń oylarımızdı kórseteyik, basqa jaqqa awmay. Ózlerdiń sasıq gápine erip aytıspay, jigitler. Oyınımızdı kórseteyik. Boldı. Basqa hesh nárse kerek emes. Sol oyınnıń ózi sóyleydi, jigitler. Qanday igrok ekenińizdi. Bir til menen igrok bolıp ketpeysizler. Tak. Men de PUBG oynayman. 55-uroven. Tak, Uluǵbek Keńesbaev. Davay bas. Jaqında basladıń ba ili ekinshi akkauntıń ba? YouTubeta bári zat bar, jigitler. Qaytıp opıt alıw kerek, qaytıp tayarlanıw kerek. Qurdan-qurǵa kúshli bolıp ketpeysizler, jigitler. Jasik, молодец. Men seni ókpelep qalǵan shıǵar dedim baǵana. Qalǵanıma. 43 igrok, молодец. Ósemiz. Сразу kelip alamız ǵoy ózimizge. Qarapayım Qarekeń, RK Wolves, Evil Notelan, Qarapayım Qarekeń, NG, MVP, Vintage, X34, Star. Jigitler, tak, KKR, Wasabi. Da, taza igrok. Lovely, молодец, Lovelyden oyın kórdik. Kiwi Army, Daily Squads, KR, VIP. E, sonday shıǵar ǵoy. Sonday ǵoy, ózi 60-qa jetse, ózi sataman dep shıǵadı ózi bizlerdegi adamlar. 50, как, akkauntın 60-qa kóteredi. Biraq meniń ózimde, jigitler, eń qızıǵı, mańlayǵa qara, eń úmitsiz akkaunt meniki shıǵar. Urovenim, adaspasam, 73. Akkauntım meniń ata eshki bolıp atırıptı, jigitler. Bir mańlayǵa qara, bir ledinik joq, túspeydi ǵoy. Bári zat bar. Bunda endi kelisetin endi как orужие joq, просто так обычный zatlardıń bári bar. Kiyim-piyim, чёткий bári zat. Erplar, как burınǵı старый old kiyimler bar. Dım idealnıy emes, bak ózime jaqsı, ózime jaqın. Bilmeymen, neshe yashik ashsam hám ledinik túspeydi. Turnirge qatnaspay kirdik, prokqa qollayıq dep. Ay, молодец. Серьёзно ma? Raxmet. Quwantırıp jiberdiń ǵoy. Tásir. Turnir oynaysızlar. Anaw TikToktaǵı podpischiklerińnen birewi men ǵoy, Ájel. Endi oyınǵa Allanı qosqım kelmeydi da meniń, Uluǵbek. Biraq ózimizdiń sanamızdaǵı zat ǵoy, biraq, как oyın, oyın degen menen de esat ketirip atırǵan joqpız ǵoy. E, ol 1xBet bir zat emes. Так, ózim oynamayman. 1xBet. Просто. Da, Ájel. Biraq seni qoymaydı da biziń balalar. Так, házir qarap baramın, Ájel. Давай, neshe kill? Minimum neshe kill isteyseń, давай. Ájel. Da, kóremiz. Raxmet. Basıp atsań, áytewir. Oyna, oyna, bizlerdiń balalar menen aralasıp oynap tur, sóytip kep. Qudayǵa shúkir, kemiń joq, oynap atsań ǵoy. Boldı, boldı. Yaq, просто aytaman da. Ne, seni qarap barayın. Qızıqqa ǵoy. Давай, давай, 5 kill. Именно saǵan qarayman вообще. Bir nok bolıp atsa, уже vintage dep bir nok bolıp atsa, сразу qarayman ǵoy. Так. Waqıt boldı ma, jigitler? Давай, kettik. Baslandı deydi. Da, waqıt bolıp qalıptı da. Telegramda 20:19. Jigitler, уже ana 19 bolsa, men baslap jiberemen сразу. Так. Давай, Ájelden 5 kill kóremiz. Minimum. Minimum, minimum слов, da? Kóp sóylemey endi iske kirisemiz, Ájel, давай. Xalqıń qarap otır ǵoy saǵan. Durıs, biraq ómirde ádillik joq. Biraq oyında oynaǵan jaqsı bolsa. Ásellik bar, brat, deydi da. Молодец. Давай, waqıt boldı. Bárshege áwmet, jigitler. Давай. Men baslayın. Baslayman. Чё за, бля? Так, mınalardı bilmey atqan shıǵar. Meni shaqıradı dep atqan shıǵar. Shaqırıp qoyayın. Hesh kimdi shaqırmappan, jigitler. Shaqırsań boladı ǵo, óytseń boladı ǵo, dep jatır. Úlgere almay qaldım. Так. Так. Слабый. Так, 61. Давай, go. Qalǵanlar ózlerinen kórsin. Go, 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 брат. Да, 200. Tak, jigitler, bári zar, zor degen. Zar, oy, oy. Tak. Sardar Gamer. Tak, mınanday shortlardan jáne kelipti oǵan. Sizlerdi kórsek, bizler quwanamız. Ózbeklerdi bunday shortlar kóp ekenin kórsetip qoyıp atsań. Ájel, saǵan da raxmet, Ájel. Qollawıń ushın. Mine, donat qıldı. И odan keyin basqa da igroklarımız bar, jigitler. Bulardı qılǵan bir shetinen kórsetip beremen. Tak. Okes, Siyazat, чё? Бля. RK Aynazar, молодец. Aynazar kelipseń ǵo, чё там? Tak. Siyaza, tórt kill. Ебана. Siyaza, meni keshir. Men seni alıp bere almadım. Tórt kill. Yoq. Tak, jigitler, bári zor. YouTube Siyaza, молодец. Házir kirip baradı. Dawıs qalay, jigitler? Bári zor. Shıǵıp tur ma? Mında ǵoy, tak. Siyaza ещё jáne qasında teammate Zaksoy. Davay, dawıs shıǵıp tursa, bári zor bolsa. Davay, plyus basıp jibereyik, jigitler. Men bilip otırayın. Как мне? Ещё донат. Mına, tak, Contact Maker ar jaqta. Jaqsı kapitan komanda Aynazar. Bul da jaqsı. Komandasın jaqsı, как topqa, topqa dey me? Turnir oynasa, máselen, bir normalnıy jerge shekem alıp bara aladı Aynazar. Siyaza. Sonı aytajaǵım bar, Siyaza. Aynazardan podarok emes dep. Siyaza tórt kill menen aldım. Bir skach alıp jiberdim be. Tak. 37 igrok, 12 komanda. Да, молодец. RK Aynazar, tórt kill. Ебана. Jáne Qaraqalpaq, Tiger, Qarakeń, PUBG, tak, 7M, RK, Vintage, Ájel. Sen maǵan bes kill qılıp beremen dediń. Monya áldirdik áytewir. Davay. Sen maǵan bes kill qılıp bereseń. Bul bizden oynadıq. Ájel. Tak, soń jáne qayda igroklarımız? HP, X34, ZXC. Tak. Qaraqalpaq, Paxan, Raid. Davay. Mosta ǵoy igrokımız. Teammatelerden kútken durıs shıǵar. Paxan. Da, boldı, raxmet, Pon. Молодец. Úlken, úlken raxmet saǵan. Tak. Seni alda bir komanda kútip tur. Yaq, bir igrok. И потом komandada bar. Karl Lider. Dias aǵa, I am Terrence. Молодец. Tak. Qarabayım, Qarekeń, Quralbay. Ne istey aladı bular? Kimnen izap kútip atırmız, jigitler, davay. Kimniń fanatı bar bul jerde? Majua, чё за? Majua. Так, Simsek. Давай, sonsha kúttiń. Oyın kórset. Simsek. Блядь, чё за... Да, jigitler, kórinbeydi onda, jańa kittay jawıp turdım. Ekranda dawıs penen problema, bárin tuwrılap aldım. Ve Qurabay. Terrence, давай. Молодец. Так, aǵa, bir ózi. Наверное, складочек рука. Давай. Qarapayım Qarekeń. Jaqsı tandem. Qurabay, Masha. RK Wolves komandası menen. De. Baǵın, mıyaqta jetem qaraqalpaq. Skovorodka laqtıradı, ózi ekewlep saǵan. Так. Давай. Bir óziń qorqpaysań ba, qaraqalpaq? PUBG Escape. Bratan, raxmet, как áwmet strimge. Raxmet, PUBG Escape. Saǵan da áwmet, oyınlarda tabıs. Kóremiz. Jaqsı oyın kórsetip kelsizler, jigitler. Как praktik oynap atqan bolsań. Endi kirip atqan bárshege assalawma áleykum, jigitler. Как bular. Bul kanal qaraqalpaq kiber igrokları jıynalǵan. Eń kózge kóringen igroklarımızdıń bárshesi usı jerde bar, jigitler. Так. Meniń oyım, jigitler, как bizlerdiń prak. Bılay júrse kúndelikli boladı. Úzilip qaldı keshegi bir-eki kúnnen beri. Почти 3 kún bolıp qaldı, ya. Ayaq jetpey qaldı. Так. Ne bir ózbek turnirlerinen, bolmasa basqa jaqtıń turnirlerinen kúshli даже pragımız. Jigitler. Házir dep oynaysızlar. Так, так, meniń oyım emes, даже kópshiliktiń oyı solay bolsa kerek. Enkes Xenzo ma? Как? Bir ózi ǵoy mına igrok. Kenzo. Mına jaqta bir ózi. Da, ortada qalıp qoydı. Major, давай. Так, Aynazar. Arma taza utıldı. Aynazardıń eki oyın kóremiz. 5 kill. Da, Aynazar qutırıp atır ǵoy. Formasın joytpaǵan eken, молодец. Da, sol qasında bayaǵıdan beri Nukus, Ziko, так, Xirosima, sen de esimdeseń. Так, qarapayım Qarekeń bar, 7M, RK Wolves. Bul jerde Nukus Kibersporttıń bir igrogı bar, Kenzo. Eplep jan saqlap atırıptı. Bildirtpey túsip, mashina aydap sızsań boladı, Kenzo. Ya bolmasa ásten killerdi qıla bereseń, epleseń. Давай. Oyın kóremiz. 7M qaraqalpaq igrogı bul jerde bir ózi. Nukus Kibersport igrogı bir ózi, как Nukus. Во. Da, kúshli edi qaraqalpaq. Reakciyaların kórdińler me? Donat, donat shıǵadı. Связь alıp beriń. Men bayqamay qalıp qaldım. Mine qara. Donat shıǵadı, nege shıqpaydı? Как mınanday da. Потом shıǵadı. О, ё-моё. Связь, qutırıp atsań ǵoy. Как sen de baslasań, как ish pispey, áytewir, bılay-bılay sóylesip otıratın edik. Bir ózim ishim pisip ketti ǵoy, Ceza. Raxmet, raxmet, от души ǵoy. Youtuber, jaqında óz strimin baslaydı. Bul igrogımız da. YouTube Ceza. Team of Hunters igrogı, jigitler. Kúshli igrok. Mınanday da Telegram nede bot bar, botqa jalǵap qoyasıń. Ceza. И потом avtomatiski shıǵıp ketpeydi. Donat salayın desem, aqsha joq al deydi. Jasik, Quday, onday ne kerek emes, men как qollayman. Hesh kim nese sorap atqan joqpan, Jasik. Просто seni kórmeppen aldın dep atpan. Jasik. Baǵana ashıwım, как ashıwım da shıqtı, Jasik, biraq просто óziń keldiń. Давай, strim baslayman, anaw mınaw desedi, ol seni tanımaydı ǵoy hesh kim dedi. Tek oyna, prakta oyna. Óziń tek kórset. Botta oyna, maǵan qızıq emes, bot bolsań hám qollayman seni. Biraq qaraqalpaqta pro TDMlerden kimdi tanıysız? TDMer. TDMer kóp, jigitler. Я просто aytıp otırman, Jasik. Как молодец. Raxmet, Ceza, от души ǵoy. Так. Mına jaqta jáne bir igroklarǵa tiyip atır ǵoy. Dostlar. Ájelden de keldi. Ziko. Soğan Vintage. Yo, Ájel, seni bayqayman dep edim, 10 kill. Yo, baǵana. Ájel, tórt kill, bir kill iste, Ájel, давай. Sen maǵan bes kill garantiya, garantiya emes, endi sóz berdi maǵan Ájel. Vintage, Kings Power igrogı. Jigitler. Uluǵbek Rapatdinov, Ritba, basladıń ba, brat, молодец. Да, raxmet. Так, baslaymız. Как, чуть-чуть. Umuman, qolım bosamay qaldı, jigitler, úlgermey qaldım. Endi baslap atırman, sen udarısı baslaymız, jigitler, tındırmaymız. Alla buyırsa baslaymız, sharshama. Raxmet, Ceza. Да, baslawımız kerek, jigitler. A, men bir tempte praktan, máselen, hár túrli rakurstan alıp barılsa, mende joqta sen ne alasań, sende joqta hár túrli men ne alasań degendey, ещё men de качество kúsheytem. Talantıń bar ǵoy, Ceza, jan-jaqtan túsineseń ǵoy. Mennen kóp zat bileseń ǵoy, Ceza. Молодец. Sharshama. X34, Ájel, mıyaqta K, mıyaqta HP, mıyaqta 7M. Так. Telefon emes, kompyuter ǵoy, bizde strim. Telefon. Telefon просто Redmi. Да, YouTube, raxmet. Mıyaqta fanatlarıń bar ǵoy endi, Ceza. E, Cezanıń, jigitler, qanday kanal bar YouTube'ta? Podpischigi bar, jigitler, bunıń da. Hár kimniń óziniń probleması bar, biraq hámme zat sonı качество чуть-чуть. Mikrofon. Bári zat saz. Bomba boladı. Ceza baslasa. Qaraqalpaq flag tur. Bári bar ǵoy, так. 7M nok. Да, подписаться basıp qoyıńlar, jigitler, áne, Ceza PUBG kanaldan, прямо kanaldan jazıp otırıptı. Joqlar. Sóytip, sóytip qollaymız bir-birimizdi. Prakta oynap júrseńler, jigitler, как по-любому qollayman. Baslayman deseńler, YouTube kanal, gruppa, как sizlerdiki. Hámmeniki, jigitler. Taslap beremen ózim. Сразу taslap, ózińiz qurı atın jazıp alıp kiriń, al, mınanday kanalım bar dep. Onday bolmaydı, jigitler. Maǵan xabarlasıń, men ózim taslap beremen. Maǵan siz baslaǵanıńız kerek, men bir ózim ishim pisip júr, jigitler. Jańaǵı drujba taslasam, alasań ba, prosto birge oynap kóreyik deydi. Da, qabıllaydı jigitler. Prosto jigitler mınanday da. Aybek, tanıslar, men tanıyman. Ol da qaraqalpaq balası, tak, mınanday qısıp taslamań jigitler balalardı. Brat, jora, как sóytip sóylesip, sóylesseńler, ol da sóylesedi. Siz anaw mınaw dedim dep óytip ne qılmań. Как ózińiz, jorańız qanday sóylesedi, sonday sóylese beriń. Ol da sóytip qabıllay aladı. Da, onday emes. Ózińiz barıp qısıp taslaysızlar, jigitler. Прям itibar ne qılıp, ne qılmań. Máselen, Insane da sonday. Kóp jaqın ala bermeydi. Bárin tanıyman, jigitler. Даже Insane, aldınǵı tayar jumıs bolsa, как, onday emes. Aldın ózim, как, olar menen birge bolsam, bárin живой kórgenmen. Haven, Insane, Jamshid. Ana, Zero, bir basqa. Bárin живой kórdim, jigitler. Insane. Insane de kórdim. Ne, sonday ma? Bayqamay, 5 kill qıldıń ba, qılmadıń ba? Tekseriń, вообще. Tórtew deseń, bir tis qaytsań boladı ǵoy. Bir tis qaytsań boladı ǵoy. Как, kórgen, prikol qılıp aytqan ǵoy. Ózi hám jaqın aǵayin shıǵar. Ol da zor bala, jigitler. Olardıń bári zor. Onday men, anday kókirek, kókirek, anday лишний, mınanday balalar bolsa, men даже men de jolatpayman onday balalardı, jigitler. Ras. Moynıma sheship tur desem. Prikolǵa aytqan ǵoy, Dáwletten kewlińe alasań. Teza ma? HP. Onnan biri. USP. Да, молодец. Ne bolıp ketti sonda, e? Aldın kórmegen grupplarım turǵan ǵoy. RK, Ziko, bir óziń qalıpsań ǵoy. Aynazar bári minus. Чё за? Kim óltirip atır sizlerdi? Aynazar 5 kill me? Так, bular 0 kill. Ziko, чё, ózińiz ózińiz qıynadıńız. Так, minus. Молодец. 4 kill da, sen komandańda 5 kill игрок bar. Seniń komandań 3 kill вообще. Jaqsı oynadıńlar. Turnirdiń páti ǵoy, ya. 10 kill. Молодец. Anda seniń klanıń ba? Tórtinshi игрок. 10 kill. Jaman emes. Házirgi oyınshılar sanına boladı ǵoy. Как будто turnir oynap atqanday bolsań. Kill kútesiz be, áytewir eplep qaldım ǵoy de. Karakalpak. Fokus. Молодец. Ziko. Minus. Bul jaqta. Бля, endi tórt taslap qoydım ba deydi. Qayda? Sonday ma? Так, atların ózgertip atır ǵoy, menimshe, ana. Qalǵan sostavları. Negizi onday qılmaw kerek edi. Jigitler, ilajı bolsa atları mınanday, mınanday dep, ne? Так. Mında Evil Not Alone igrokqa Speedyden donat. Úmitler. Raxmet. Почти bir yarım игрok. Neshege neshew ketti mına jerde? Eki komanda. Birge tórt. Qanday komanda, e? Sila, Qara King PUBG, Qıyır Tiger, Qaraqalpaq Internacional. Milliy komanda ǵoy. Hámme process. Sonday, ilaj bolsa, úlken klan qosılmasa, kólek, kólek. Máselen, ekinshi sostav ya úshinshi sostav bolıp, endi ekinshi sostavman ǵoy dep jigitler ótip kóre bermeń. Máselen, endi qattı kúsheyip ketip atqan bolsańızlar, jaqsı ǵoy qayta. Bir sostavıńızdı basqa turnirge, bir sostavıńızdı basqa turnirge jiberip qoyasızlar. Sol gezde konkurenciya boladı, sol gezde jarısasızlar. Ekinshi sostav ya úshinshi sostav dep júrmeńler. Onday bolmaydı. Ózińizdiń awızbirshilikte, jigitler. Aytqım, siz alısqan igrok penen bir komanda bolıp alıń. Sóytip turnir basa beriń. Hámmeńiz bir klan bolıń, bir klannıń abırayın kóterińler, jigitler. Jańaǵıday oynap kiyatqan igroklar. Máselen, Ena. Вообще так. Eń úlken klan dep ayta alaman. Odan úlken klan bar ma? Praktikte qashan kórseń, Ena, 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 Ena. Tolıp atadı. Tak, házir kórip atqan joqpan endi Enanı, jigitler. Foxy bar tek. Ena igroklar. Tak, mine aytıp ótem. Sila, Qarakeń, PUBG. Молодец. Full bolıp keldi ǵoy. Birewi minus bolmay atır. Aradan bolıp qalǵan shıǵar, bayqamadıq. Biraq tórtewi oyın aqırına shekem jetip kelip, eki kill islep, top 1 aldı. Молодец, jigitler. Ibrahim, Fokus, как nol. Lovely, eki kill. Aldınǵı oyında tórt kill qılǵan igrok. Молодец. RK. Jaqsı oynadı bul komanda. Как 11 kill. RK Always. Aynazar, молодец. Raxmet qaytqanıń ushın. HP. Úsh kill. FP komandası, молодец. KR. Strike. Strike. Jaqsı, Muratqa sálem ayt. Hesh ne sóz ayta bermey, kótin qısıp, kesin taqta. XT 7M. Bes, toǵız kill, 7M. Молодец. Vintage, Ájel. Sen bes kill qılaman dep bir tis qaytıwım kerek edi. Tórt kill. 10 kill. Молодец. Boladı, 10 kill. Kóz tiymesin. Basıp ketken Star Edwin. Tak. Star degen komanda tazadan dúzilip atırǵan komanda. Kóremiz, qayerge deyin barasızlar. Biraq qollaymız, jigitler. Úsh kill, Terror, молодец. Qarapayım Qarekeń. Quralbay menen Masha jaqsı tandem qılıp atır edi ǵoy. Tórt kill boldı. Nukus Kibersport nol. Deadless Kodes nol. 7M. YouTube Cezar. Sen killeriń ápere almadım, Cezar, biraq tórt kill qılǵan ekenseń, bayqadım. 13-orında tórt kill. Cezar нормальный. Oyınnıń bası menen. Házir. NG, Zergashev. Как bular eki kill. Bokes, Furqan. Furqan, sen jaqsı igrok ediń ǵoy. Bokes, bul da jaqsı igrok. Tak, tórt kill bularda. Vip, Artifix, Artifix, ey, поддержка joq, e. Jaqsı igrok bul da. Ena Crash, Koba. Mizuko, Rage, Arkani. Молодец, jigitler. Tak, Qaraqalpaqstan milliy qurama komanda ǵoy, a tak, ana birinshi orında turǵan komanda, молодец. Qaraqalpaqsha jazǵan soń, qaraqalpaqsha atlarıńız ushın qollayman, jigitler, молодец. Tak. Yana tórt sostav, Uluǵbek Rapatdinov, hámme korrekta, anaw PTG bar, úlken klannan XR bar. Da, XR, jigitler, aytpaqshı, ózimniń klanım bar ǵoy. Enadan kem emes, biraq Enanıkindey aktiv emes te meniń klanım, jigitler. Minimum 30 adamda XR bar meniń komandamda, klanımda, jigitler. Ras, serьёзно aytaman. XR komandası. Mine. Kórseteyin be, jigitler? Tak, личный bolsa hám qabıllap atpan, ózleri bilip ózgerter dep. Mine, Quralbay, Riva, Anvar, как Edige, Oasis, Kingsman, Ninja, Gonzo, Aman, Ixti, Musa, Muza, Majo, Ritap, Nobody. Чё за... Da, 30 shıǵadı. Ózim sanap qoyamın, jigitler. Rusaj, это так, sen как Yalakóz, Abdu, Amanboy. Просто Enanıkindey aktiv emes, jigitler. Sancho. Nege lobby, ey? Zeksi, házir baram. Rusaj, Madara, Keller, Alonso, Stefano. Так, bizlerdiki Old Clan, jigitler. Kelimin senler, личный sóyleytin balań ózi joq. Hámmesi zor, Yuliashka, Allah razı. Tamam, Rusaj, так. 30 игрок shıǵadı, minimum. Qayerlardan, jigitler? Так, GTM Qaraqalpaq 10 deydi. Да, молодец. Да. GTM Qaraqalpaq 10, házir kireseń be, Uluǵbek pa? Да, awa, PTGdan tek men júrgen shıǵarman, bayramda kirmey qaldım. Да, молодец. Patriot Gaming, full состав bolıp edi ǵoy, jigitler. Nege Sultan shaqırıp atırsıń? Nege, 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 nege? Так, jáne bola ma? Boladı, jigitler. Так. Házir aytam. Men ózim ashaman. Teammate joq. Boldı. Meni qarań, jigitler. Házir сразу ashıp beremen, сразу baslanadı. Aza Buxa. Молодец, atıń ózgertipseń ǵoy, Aza. Házir baraman, Aza. Чё за, ey? Ey, Edige, ey. Сразу ashıp, сразу baslap jiberemen, jigitler. Aktiv bolamız. Dep turıp pa, birinshisinde ana bir toǵaylıqta bir qasqır menen qızlar bar ǵoy, akciya bolıp atırǵan. Возвращение qasındaǵı zattı aytshı, ana jaq bette. Возвращение sende joq bolıp turadı eken ǵoy, aytpaqshı. Ana reklama tınbay ótip turıptı ǵoy, sonıń astı betinde bir ne turıptı, korobka dey zat. Atın jazıp qoymaǵan eken de. События. Событиyań ishinde ma? Awa. Baslap jiberemiz, kettik. Men tayın, sizler tayın bolsańlar. Бля, Azat, чё там? Óltirip tur ǵoy házir. Kórdim. Блять, usalıp qala berdim ǵoy, jigitler. Sonıń ushın men ashpawım kerek ta, lobbidi. Bársheńizden keshirim sorayman, kúttirip qoydım. Tak, tak, tak. Mine, ID parol. Tez-tez teremiz, jigitler. 782 70 15. Yaq, 75. 782 70 75. Давай, go. Frag, úshinshi oyın. Úshinshi oyın. ID. Tak. 782 70. 782 70 75. Parol. Bir, tak. Start. Birinshi YouTubeqa jiberiptim, jigitler. По-любому sizler ushın ǵoy. Tak. Ábine bastım deydi. Da, házir ayttım ǵoy, sen tekseremen dep. Boldı, shaqıraman. Má, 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 shaqırıp jibereyin. Tak, mine. Ilgen jarısın azar, sol áytewir birewler basıp atırǵan ǵoy. Tak, boladı ǵoy, boladı ǵoy, boladı ǵoy. Tak. Tak, tak, tak. Qazanı YouTube'da atıńnan ózgertshi, bile. Bir túrli atlardı qoyıp alasań, bile. FX Semsik, молодец. Tak. Túsirt, давай. 22, mınanday, mınanday. Jazdıq bárin. 75, mınanday, mınanday, mınanday. Waqıt qoydım. Давай, tezletemiz, jigitler. Tем, Qarakeń kirip atır, jigitler. Kóremiz. KR, HP, qarapayım Qarakeń. Tak, druzya taslap qoyǵanlar, HP Volnik. Tak, druzya taslap qoyǵan. Tak, druzyanı bosatamız, jigitler, sóytip qabıllayman. Kútesizler. Raxat, Red Tech. Be, sóytip qabıllamasam bolmaydı ǵoy. Mende, по-моему, neshe игрок, neshe kontakt bar, e? MC, Cool Tiger. Tak. Nege donat ketpeydi? Donat ketedi da. Donat qılıp berińiz. Donat ketedi, jigitler. По-любому ketedi. Berdaq PUBG, salam. Qalaysızlar, amansızlar ma, jigitler? Netmaker, Berdaq, bárshege assalawma áleykum, jigitler, endi kelip atqan. Давай, qollaymız. Bul jerdiń bári qaraqalpaq igroklar, jigitler. Tak. Давай, jigitler, eń qızıq bolsın. Basqa klanǵa vizit baslanadı. 2-2, 3-3, 4-4. Kayf bolsın. Gaz etip atırsıńlar. Biraq qırılıp qalmańlar, jigitler. Berdaq, стрим qashan, давай, стрим qıl. Mine, jaza. Qoyıp, jáne bir márte kórsetemiz. Da, eń zor kontent-meykerlerdiń biri boladı, jigitler, ele jaqında. Qaraqalpaqtıń atın birgelikte kóteremiz. Jaza menen birge. Raxmet, Jaza, от души. Team of Hunters birinshisi. Qaldı, TT, Tepkish TM, TT degen. JTM, Terror, 13, RK, JTM, Patriot Gaming, Red, TM Qarekeń full. Jaza, jılanlar menen tústiń be? One Ninja, Insane, Nukus Kibersport. Tak, QR, XR, qarapayım Qarekeń. Óltirgenseń da, Fox súwreti. Tak. Just PUBG admin, Quday qálese. Boladı. Tez kúnlerde. Tak, Berdaq. Berdaq bolǵanda qaysı Berdaq bul? Men tanıyman ba? Nik qanday, Berdaq? Tak, tak, tak. YouTube, YouTube, YouTube. Как? Waqıttan burın baslap jiberse, aqırǵı 1 minut qalǵan gezde kiretinler bar. Otırayıq, otırayıq. Bizler sonday xalıqpız, qaraqalpaq xalıq. Waqıttı точно расчёtlaymız ǵoy, jigitler. Eń aqırǵı minutlarda kiremiz. 800 podpiska. Молодец. Yaq, 800 podpiska bolǵanda strimmen kóterdiń be, или kontentpen kóterdiń be, Berdaq? E, sonday ma? Vintage, KP Rich. Молодец. Menimshe, kontentpen kóterdiń ǵoy, ya, strimmen be? Qaysı jolmen kóterdiń? Da, aralasıńshı, jigitler, aralasıńshı. Tak, Vintage. Ájel nege aytpaydı, mınanday igrogım bar, mınanday, mınanday. Strim baslap atırmız dep. Strim baslańlar. Qollayman, jigitler. От души. Davay, 70 adam, 70 adam bolıw shárt emes, jigitler. Как? Да, старт, davay. Tayınbız ba? Start pa? Plyus davay. Start bolsa plyus. Sebebi 1 minut dey ma? Jigitler. Waqıt bolsa waqıt deysizler. Davay, kirip jayǵasıp otırayıq ta, jigitler. Qoy, mında maǵan kerek adamlardıń bári bar, jigitler. Óz kerek adamlardıń ózi shaqqan boladı, hámmesi zor. Háreket bar olarda. Ne, komanda-komanda bolıp jaylasqan. Tak, kettik, boldı. Jigitler, jayǵastıq pa? Tak, mınalardan bir shaqırıp jiberem, potom baslay jiberem. Boldı, kiremiz. Go. Waqıt boldı, jigitler. Tak, связь toqtap tur, toqtap tur. Da, связь, ana panda, basqa jerge kósheseń ba deydi. Panda, alo, komanda admin beredi. Bar edi. Toqtap tur, baslamay tur. Davay, связь, yaqshı. Seni kórdim, kommentke qaramappan, ras. Блять, ayza qopıs ǵoy. Davay, связь. Ne boldı? Mına panda. Kóshti ǵoy endi, связь. Óziń boldı dep jibershi. Jigitler aytsın. Boldı ma? Boldı, boldı, от души. Davay, kirip atqanlar bar. Ё-моё. Da, kirdi. Hámmesi kirdi, hámmesi jayǵastı. Kettik pe? Oy, mına taqalǵan waqıtta kiredi, ey, balalar, ne? Mınań qara. Gúp, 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 gúp kirip atır ǵoy. Davay. HP, молодец. Avatarkini óltirgensizler. Menimshe, men bilem sizlerdi, qayaqtan avatarkini istegenlerińizdi. Da, jer zańǵalmayaptı. Yaq, 60 yus emes, búgin yoq, yaq. Búgin по кайфу oynań gazeta. Hesh jaqqa qısılmay. Jigitler. Da, az etip bir reakciyalarıńızdı kórsetiń. Rush qılıń. Davay, Ceza. Davay, удачи. Saǵan da sol gáp, neshe kill, neshe kill kúteyin, Ceza? Senden neshe kill? Ájel, Ájel bes kill qılaman dep edi. Bes kill qılaman dep edi, tórt kill bolıp qaldı. Layk, podpisatsiya baspaǵanın bilesiz ǵoy, á? Kórip júrgen bolsańız. Jigitler, kórip júrgenler biledi. Rauk, tochkasın qoydıń. Молодец. Bárshege úmit, jigitler. Sen bar eken, bári bar. 70 игрок. Ilham, чё там? Qalay, shúkir boladı. Atmasın ba? Ne boldı? Ilham, чё там? Kórinbeyseń ǵoy, qulap qaldıń ba? Praglarda kórinbeyseń ǵoy, kúnde bolatın ǵoy Prag. Tak. Endi kóremiz. Az, Kolya Pro. Qandıshtıń bar ǵoy. Sen kómek. De, raxmet. Jańalıq. Eplep bosap atırman jumıslarımdı. Вообще tek jumıstan bosay almay qaldım. Búgin kesh bosayman. Давай, kóreyinshi. Хотя saǵınǵanlar bar shıǵar dep. Да. Kóreyinshi, kóreyinshi dep. Mıyaqta Maman. Oǵan Ninja, Miskam. Miskam. Конкретный kontent maǵan xabarlasshı, Коля Про. Официально basqanda jigitler, как onlayn. Qorqpań, Yana Panda. Jılan. Так, jer jılan, da? Jer jılan. Вечно Pochinkide júrdi ǵoy. Yana Panda. Yılan, как jer jılan, молодец. Плюс па, чё за? Úsh kill. Ой, бля. Jigitler. Ayaq jiberdi. Endi Foxy. Tem Qarakeń, de, молодец. Oo. Foxy, молодец, reakciyańdı men bayqadım. Jaqsı reakciya isledińiz. И odan keyin jigitler, Telegramǵa barıp xabarlassańlar. Eń arzan UC. И потом ózim qılıp berip atırman. Даже mınanday da jigitler. Skidka bar. ID taslasar, потом men skidka etemen. Почти 12 mıń beredi de. ID jazıp qoysańlar boladı maǵan. 60 mıńǵa jetpeydi, 57, 58, 59, 56, как hár túrlige. Áytewir, 400 den túspeytin yuz kelip atırıptı. Hár gezde hár túrli. Bir gezleri 110 mıń, 115 mıń, sondaylarǵa 900 bir zat UC-ler túsip atırıptı. Bomba emes pe? Вообще. Ana Foxy, jaqsı jaylasıp tursań, men sol ushın seni alıp berip atırman. Foxy. Jaqsı poziciyada tursań. Mıyaqta jer jılan jaqsı poziciyada, Enanı uslap turıptı. Tepkish tem. Jer jılan bir ózi. Ena Panda minus уже. Insane'niń YouTube kanalınıń ssılkası joq pa sizde? Maǵan Insane maǵan strim baslap atpan ya bir zat qılıp atpan dep aytqan joq. Sol ushın men bilmeymen hesh zattı. Ilham. No, strim bolıp atır ba, bir zat qılıp atpa, men qayaqtan bilemen YouTube kanalın ba? Ne ise, oyaǵın maǵan aytpasa. Sol ushın bilmeymen de, Ilham. Ya. Ses qılıp qoyǵanbız ǵoy dalada. Jer jılan. Bul jerde Ena Sancho молодец. DS Sancho bolıp jaqsı oynaytın edi. Ena Sancho bolıp jaqsı oynay ala ma endi bul igrok? Давай. Kayf etip oynań, jigitler, frakciya aǵzalar. Давай, basıp, basıp. Kim óziniń formasın joytpadı? Kim ósiwden toqtaǵansha kóremiz. Tepkish tem, bul jerde Atom. Atom. Yaq, oyın. Sorap edim. Qaysı oyın? Úsh igrok nok, бля. Jigitler. Давай, Atom. Atom. Nem bar eken. Jılanlar. Молодец. Twinkle. Да. Ajel. Давай, sennen killer kútemiz. Jaqsı oyınlar kútemiz, top kóremiz. Dech. Kapitan komanda. Ajel. Content maker. TikTokta hám kanalı bar, jigitler. Ajel. Ájel PUBG dep pa izleyshi, по-моему, sonday da. Men de podpischiklerdiń qatarındaman, bunı jaqsı kontent alıp baradı. Boladı. Qırıla beretin jeri jaman da onıń. Qırılan. RK, Xirosima. Da. Qırılan. Bas shıqtı ǵoy, ya? Damn of Hunters. Так, Ceza, Guardian minus, Phantom. Ceza, чё за? Блядь. Ne bolıp qaldı saǵan, Ceza? Sol bayaǵıda endi ósiwin kútemiz ba? Bir maydanda formań jetip aladı ekenseń, ya, Ceza, ya? Konteynerda mıyaqqa bayqalmay qaldı, jigitler. Konteynerda mında ǵoy. Úlgere almay qalıppan. Bir maydan tıpır, tıpır, tıpır atıstı ma deyim. Da, Vintage Steel, jigitler, bir qatar. Da, raxmet, jigitler, qollap ushın. Júr, boldı, konteyner. Karaoke. Da, kórip atırman, biraq kesh keldim. Kesh alıp bere aldım. Ex. Bilmeymen, Cezaǵa búgin úlgere almappan. Shaqqan oynap atır ǵoy. Da, Vintage Kings Power sıyladı, jigitler. Pin, да, пин, пинг, нормальная разница берedi. Aldında, ya, aqırına qaray jaqsı alıp ketken. Нормально. Sen toqtatıw qıyın bolıp júredi ǵoy. Vokes degen balanı tanıytın adam bar ma? Bilmeymen, jaqsı júrgen biri ǵoy, что-то. Ne bolıp qaldı? Qulaq qılıp ketti me, Insane? Qońıratta jigitler. Qalay, ping qalay Qońıratta? Даже Qońıratta men ózim нормально ping ustaǵan soń ne isley almayman. Qońıratta bolǵan waqıtlarımda. Vintage. Bazarov, Ájel. Bulardıń nesi bar? Так, молодец. Erlanda bes kill. Молодец. Так. Jigitler, jigitler, jaqında ózim kontentin baslaydı, Quday qálese. Úlgere alsa, jańa jılǵa deyin, úlgere almasa, jańa jıldan keyin, jigitler. Seza, ne, kommentariyada jazıp qoyıptı. Как, колокольчик túyme, qońırawsha túymesin basıp qoyıń, jigitler, Sezaǵa. YouTube Seza ma, qanday? Ya, Seza PUBG, jigitler. Kirip, подписаться basıp qoyıńlar, jigitler. Arasında video da salıp turadı sizler ushın. Oyınların kórseńler jaqsı. Zor oynaydı, zor игрок. Так. Так, что там? Okey, degen balanı kórip júrse, наблюдение. Insane, что там? Kóremiz, bárin kóremiz, jigitler, bárin balalardı. Kartalarda qaytıp jaylasqanı bári maǵan qızıq. Sebebi men как, jigitler, Qazaqstan, Qazaqstanda jigitler chempion. Titan komandası chempion boldı, jigitler. PUBG boyınsha. Keshe jaqında. Sizlerden jetkersin. Qazaqstan qalǵan zattı bizler almaymız ba? Bizler Nyu-Yorklar qala almaymız sonda. Atik Bey. Da, kirip barasań. Atik, sen qolıńnan keledi. Minus. Atik. Team of Hunters. Jılanlar, mashinanı ayırǵan ekensizler, jigitler. Молодец. Kimniń mashina mınaw, ey? Kimniń mashina? Kimniń mashina mınaw? Ins Golden, так, так, Simsik, XP, Nazarov. Da, kóremiz qoyın. Seniń artıńda игрок bar ǵoy, ey, Nazarov. Házir minus bolasıń sen. Juwap. Молодец. Так. Vintage. Что за? Golden ba? Ne bolıp ketti? Давай, Vintage, уже minus bolıp qalajaq. Ájel oyın kerek. Minus boldı, так. Jetem, bir jerde. Молодец. О, son. Qutqarıp alıwǵa boladı, jigitler. Sonnan jaqsı granata zıǵırtıw boldı. Молодец. Чуть-чуть úmit jetispedi Goldenge. Давай. Minus. Ins komandası minus, jigitler. Eki nok, Soan. Sen komandańdı turǵızıp, как, qutqarıp ala aldıń. Mına jaqta Tima. Evet. Waqtında keldi jigitlerimiz. Tima, Hunters, Tima. Jaqsı kórdi. Qır jılan. Úsh kill. Jaqsı tamda. Vintage, KP, Kings Power, Son. qıyın edi bir ózi bolǵanı ushın. Qır jılan, как jer jılan. Ya, jılanǵa toqnasıp ketip qaldı. Jer jılan, altı kill, bir ózi. Молодец. Mashinadı ayırǵansızlar. Tima. Tima, bir óziń qaldıń, короче. 7M komandası. O, mına jaqta. Qıyar sıyla. Aldı oyında top alǵan komandamız. Jigitler, qalay strim, что-то ne bolıp atqan joq pa? Emes endi. Tormoz bolıp atqan joq pa? Plyus basıp jiberiń, нормальный bolsa. Taktika jaqsı eken bularda. Tima. Minus. Jaqsı miynet Timaǵa ushın. Bul jaqta 13. 13 emes, просто atı bir úsh penen baslanǵan eken. Ekas Furqan. Boyınsha qaysı komanda birinshi orınǵa baradı, biz jigitler kóremiz. Как bularda. Au. Au. 7M, как segiz kill menen. Jer jılan, altı kill menen bir ózi tiri. Endi, как bular, bir, bir, úsh, tórt. Menimshe, 7M. Komanda boyınsha eń solo jaqsı oynap atqan igrogımız Jer jılan, altı kill. Jaqsı igrok. Hám jaqsı zajim bar eken, ya. Alfa. Krak. Bar. Au. Tak, Jer jılan, bir zat isleydi házir. Da, kútip, aqıllı oynap otırıptı. Bir skvadqa qarsı. Da, молодец. Aqıllı ekenseń. Jigitler, IDǵa skidka kórip beremen, normalnıy skidka. Bomba qılıp taslaymız. ID, biziń Telegramǵa jazıp qoyıńlar, jigitler. I jazıp otqanlar azǵana kútesizler. Strim tawsılsın, jigitler. Erteń kele dawamın. Bomba qılamız ǵoy. Vami ol jerde. Toqtadı. Endi. Jer jılan, молодец. Bir óziń qaytıp aldıń. Alıp kel. Jaman emes, anaw mınaw júgirip, oǵan kele bermeydi. Ze, Ergashev pa? Bul da. M6, так, kimler qayaqqa baratır? Big fight. Давай, komment, jigitler. Komment jazıp otırayıq. Qollap otırayıq. Kimniń fanatları bar? Qaysı komanda kúshli? Qaysı komanda kúshli? Da, Fedik baslap beriwi múmkin fayttı. Ey, qash, qash, bul jerde toqtawǵa bolmaydı. Yobanı, kemada taslap qoy, jigitler. Godza. BF4. BF4. Shúkir, boladı. Bahadır Jumaboy. Zor ǵoy. Persila, GTM Alfa как. 18 игрок, altı komanda. Hesh qaysı komandamız, hesh qaysı oyınshılarımız qolaylı emes. Zeksti. Tak. Furxan, bir ózi, молодец. Давай sen de oynaymiz. Jigitler, endi kirip atqan bárshege assalawma aleykum, jigitler, endi kirip atqan bolsańızlar. Qaytadan baslandı, qaytadan dawam etip atır. Jalǵastıramız. Tak. Minus. Okes. Jaqında, jaqın jerde игрок kóp. Вот. Vami. Mına jaqta. ZXC jaqsı jaylasqan eken. 22 komanda. 22, 6. Lopez. Jasik. Jáne bola ma? Davay, aktiv bolsańlar boladı, jigitler. Qaraq saǵınǵanlar bar ma? Joq. Jasik. Mına jaqta bárin kim nok qılıp atır sizlerdi? Kim deydi sizlerge? Da qızıp atır, mıyaqta hám qızıp atır. Yoba. ZXC, как bularǵa da qoydı, menimshe. 7M Kwame. Молодец. Jeti kill. Klaus. Bir игрок. Turǵızıp alıwǵa boladı, menimshe. ZXT. Ya, joqarılaw jawıp atır, joqarılaw, ZXT. Kwame jawıp atır ǵoy. Toǵız kill. Komanda esabında 16 kill. Молодец. 7M topqa jaqın, menimshe. Jaqsı komandalıq oyın, oyın. Puchiko, 7M. Так, нормально. O! Kwame, sen ne istep tasladıń, Kwame? 10 kill. Молодец. Bunıń da YouTube kanalı bar. Kwame PUBG, adaspasam. Да. Minus. 7M de topqa deyin alıwǵa достойный oynadı. Так, 21 kill. Jaman emes, jigitler. Молодец. 7M Kwame qutırdı. 11 kill islep tasladı, jigitler. Ne bolıp ketti mınaw? Так, bularda NG Fedik, úsh kill. Так, tórt kill komanda esabında. Bular tórt kill. Úshinshi orın alǵan komandamız bir kill. Eki kill. Kill. Erlan. Да. Молодец. Altı kill. Respekt saǵan, Erlan. Insane, как Цезарь. Молодец. Bularda qırılar mıyaqta úsh kill. Tema, tema quwantırsın. Jeti kill, tema quwantırsın. Jaman emes. Zor. Так. Vintage Kings Power klanınan как tórt kill. Kar, Ins, Huch, Red, tórt kill. Eki kill, eki kill. Bir kill, bir kill. Úsh kill. Yana. Tem, Qarekeń. New Gold, jigitler, New Gold. Joǵalıp kettińler ǵoy. Eki, úsh kill de. HP. De, jaqsı oynap edi bular aldıńǵı oyınımızda. HP, KP, KP bir kill. Nol. Jeti. Так, bul jerde jigitler tanıspaǵan. Qayar Maman. Maman YouTube degen youtuberimiz hám bar, jigitler. Menimshe, strimdi baslaydı, bul da jaqında, Quday qálese. Kóp emes, jigitler. Eń kóp kill qılǵan игрок, 7M Kwame. Вообще, TGM. Так. Лучший команданıń eń jaqsı игрogımız. 13, 14. Да, молодец. X34, последний кровь, aqırǵı qan tógis. Zor. Так, jigitler. Jigitler, ne qılayıq? Чё-то tema azalmay tur, jigitler. Qanday? Sál erteń ertelew qılıwǵa háreket etemen, jigitler. Basqasha qılıwǵa, kitte ózgertiwge, ózgeris kiritiwge, jigitler, háreket etemen. Al búginge, jigitler, raxmet. Kórdim paktı saǵınǵanlarıńızdı, jigitler. Men de saǵındım, men de kirdim. Kesh bolsa hám, давай baslap kóreyinshi dedim. Az ǵana waqıttıń ishinde you like, нормальный, jigitler. Bársheńizge raxmet. Qoyaman, erteń dawam etemiz qalǵanın. Erteńge tayarlansańızlar boladı. Háreket etemiz, jigitler. Bárshege raxmet. Búgingisi boladı, tawsıldı.